nungan besan timar phanyai tini ani dik dariwa nung hai khle mane ani besarang no besani ton mane nung tong boy yang phana ang no besani ton mane nung tini ano to mane hai khlai tir phanyai ani besana tong boy nung tos tong boy khas khangki no tir phanyai nung khangki biya lu selabuya buri biya no ani besama ya kha no pasi phanyai jotono lamsoko sini YouTube channel lo ani baidolte dara mana songrong le saida mangka tabuni o jorogo bere hamjagite khari thanglai ka marok abole besek jorote kubo jeta somaso masangya abono sing bisibak tipra haste rogobo nugiman kana hediba ani baidolte dara mana songdor no kasekong no sanai o bere hamjagi thanglai hinmani abole besek jorote kubo abono tunyo borong ni nong nokni borok bo kabang mate tipra sani channel rogobo nugiman kana borong ni nok nokni borok kam hamia kok samani te atom bende bakasa kong nung kesarka jori saya ani besar ponjapoti tirpa je kunung khake o tombonya manjak na hmnyai o tomboni mungkake yaluk jomati ahni saimaka ponjapoti tirpa bini selano nogot langjak ni bo saimaka bini selani mungkake bisojit murasing 1 year sky toingkha bini nogot thangine joto parni borok saimaka te orong nogot thanglasu ngi tongmani abobo joto borni para hekaba borni chaudhuri rogbo saimaka borni paranita abono tunyo tabuk ponjapoti tirprani bini ma babo song belakhnate wana jagai tonglaikia a tombo yaluk jomote himani bini besajungno biambo khartlang thangka tapon saimia bini bake chaidin kai tongkha kwbangma new channel rogobo ritongkha baksa sini tiprasolo korok ponjapoti tirpra ba yaluk jomote jekhari thangmani abo baksa sini tiprasolo korokbo usakangni jeta news rok naibo saimia kana toboke pura full explain jeta bui video srameri tongmani abo kebo ni new channel rogobo full explain ke torono buji re kona abon tino sing tini no to bujir nai aboni bisin tino sing jeta bere hamjagi tonai ronobo sini channel ni thaka sungdor no kam hamia kok sang nai abon tino sing kacha kok sair nai no jori sinrong o tomboy bai o ponjapoti tirprano nugi tonghake norong borong kene romo tongmani yagolote borni nong nokni borong no contact khadi sing biduni display wa number riwer nai bisibak tabok sini ti project buri rok bernete hamjage khari thanglo himani omole belanya wana masija alka bosongo khanaya sini ti project society heka ba sini ti project buri rong thani no omhai gotna rok bo khanau belanya wana masija ani baitolte dara manasong kenorong bo sini biduno naine belakenote wana jage botong lake hediba bere se hamjagi thanglo ke belanya mok gotna kotor heka ba belanya wana masija kokbo hni manu tabuk o bisojit murasing himchangnai bobo belakhenate kabi tongkha ani bere ponjapoti tirprano ang belai khete markhebo hamjagote ani bere ponjapoti tirpra tabuk buwa hai condition ngai tongkhe biang bo thang tongkha abo angbo tabuk mungsabo saimeng tokha tobeke ang kajengnai ani bere jesapa ngai tongse ponjapoti tirpra ang ani bere ponjapoti tirpra banyo kajengnai hni saito morobo sunokha tabuk o khare tlangnai yaluk jomatia hinjangnai bongka ke biambo kharitlanka abobo tawkhono mungsa kamke saimia 4 din kai toka abni yagulo tarpore borni nongnokni borok saikhenaraka ponjapoti tirpani nongnokni borok saikhenaraka tabuk o yaluk jomatiano yakari hani ani besa jekono khake yaluk jomatiano majra kotor manjengna jorisnung ani besa jugno nogo tuni rifake nung soloke majra kotor manjengna hai hinai ponjapoti tirpani nongnokni borok hai ni koksila tokote pa ponjapoti tirpra ani besa jugno ang o tomboy be kaimia pesala bisojit murasin banyo kainai ani besa jugno te o tomboy bele ang kaimai ni ani baitol de dara mana sondro jotono ani kongno busi khanani ang khakoyo jorisndro ani kongno buji ang khake description box o link pin khawirjak Facebook Instagram ni WhatsApp ni ende thangani norong sambai contact khaimino jorisndro o video sada tongke like te share khaidi o video joto ti prasni arno sogina teng tangai himle neng khoroste share khaime banyo tai kaisa nong nokni borok jate o video nugui buji mane jate o ponjapoti tirpra yaluk jomatiano borok nokake sahana bo untang abono sini thane request abono norong o video share khaite ponjapoti tirpra ni bini ma babo song tamko saka sini video ni bukhangte norong bo khanai nai di tiprasa aiglok thong o thongbai nung silade na buroi nung an busana brot langi tonoi tuir phaide tini an busana maya khe nono paisi paanyai nung brotong nung jet jaga phan tong de nung tongoi manglak nung an busanti mar phanyai tini ani dik dariwa nung hai khle mane an busarang no busani ton mane nung tong boyong phana ang no busani ton mane nung tini ano tamane hai khlai tir phaye an busana tong boy nung tos tong boy khas khangki nung tir phaye nung khangki biya lu selabuya buri biya nung
An bersama ya ke. No pasi panyai no. Tong boy nung khabdar nung an besana broto no tir phaje nung ha ke thunyai. Nung an besa mungsa ngoi thuibo. Nung tong boy ni sagasi thangnai. Bana nung jeta phano to noi de nung tini bai 7 din kai tongo an besana hoitor mane. Tong boy nung judi tir phaya khabdar nin sago thangnai. Nung joto ngoi ba an besa thuibo. Nin sago thangnai nung joto raja ni hawa nung bro khanai raja ni ha kepalaya nung purasi manjanai tong bai tir phaje 4 din kai tongo tini bai ani besan nung bro huito noi tong bai khobdar ani besan tir phaje nung haka kuthui si bera jana kuthoi tir phaje